a uuuhh guarda che c'è c'è qua che sta andando facciamo un'intervista zumba, zumba ragazzee siamo in tunnel siamo in tunnel venga i turchi i turchi i turchi i turchi i turchi guarda il tunnel arriva il tunnel bello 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 grande tunnel bello tunneling grande tunneling pulling veloce che o quando l'oc Nanica brass le non